cada signo zodiacal lleva impregnado uno de los cuatro elementos: aire, agua, tierra o fuego. Esto es muy conocido y difundido, pero lo que rara vez se dice es que esos elementos llevan una energía de sombra también, con la que es necesario relacionarnos bien para llevar una vida en la que seamos realmente felices. Comencemos por decir que las sombras de los elementos o elementos sombra son términos creados por covens u órdenes inspirados en textos antiguos. Sabemos que son cuatro elementos sobre los que está construido el mundo: tierra, agua, aire y fuego. Y que hay un quinto elemento, que es el éter o espíritu. Pero todo tiene un lado positivo y su contraparte negativa: día, noche, luz, oscuridad, yin y yang. Y esto bien lo ha demostrado la física moderna. De la misma manera, los elementos tierra, agua, aire, fuego tienen su sombra, su contraparte que está unida a ellos, pero que por lo general no nos detenemos a aprender y trabajar con ellos. La mayoría de personas solo se enfoca en una parte de los elementos, mas no en sus sombras. Pero abrazar las sombras de los elementos es tan importante como abrazar su luz. De esta forma, nos beneficiamos por completo de él o los elementos con los que vayamos a trabajar. Aries, Leo, Sagitario. Tu elemento es el fuego. Tu elemento sombra es la oscuridad. El fuego irradia luz para iluminar la oscuridad. Por ello, siempre la oscuridad es su contraparte. La oscuridad del elemento fuego está allí. Por ello, a veces, toda tu vida parece venirse abajo, llena de problemas sin aparente solución. Te sientes perdido muchas veces en la oscuridad de tu elemento fuego, pero esta oscuridad es la que te hace fuerte, pues debes vencer esos obstáculos y seguir adelante, ya que pronto el otro lado de tu elemento fuego se manifestará para iluminar tu camino. Algunas veces temes que tu amor propio, tu autoestima, sea destruida por otras personas y te vuelves ansioso, exagerado o incluso violento. Debes entender que la vida es cíclica. El sol sale, se oculta y sale nuevamente. Luz y oscuridad siempre están juntas. Brilla entonces con lo mejor de ti, con tu elemento fuego, y abraza tu oscuridad, sea que se trate de problemas o rasgos de personalidad. No tengas miedo de enfrentar esa parte tuya oscura que no te gusta. Abrázala. Comprende que eres humano y cometerás errores, y en esos errores a veces dañarás a otros. Pero abrazar la sombra de tu elemento significa aceptarla y cambiarla poco a poco para traerla a la luz y ser mejor como persona. Si no enfrentas tu oscuridad, no la conocerás completamente y no podrás iluminarla. Te estancarás. Trabaja con la contraparte de tu elemento fuego, la oscuridad. Tauro, Virgo, Capricornio. Tu elemento es tierra. Tu sombra es el caos. Esto significa que vivir implica esforzarse continuamente y tú bien lo sabes. Nada te fue entregado ya listo para disfrutar. Siempre, en cada campo de tu vida, has tenido que luchar para ordenarlo todo a tu alrededor y dentro de ti mismo. Y a pesar del tiempo, a veces todo vuelve a desordenarse y te ves buscando una vida mejor y estable constantemente.
Eres muy trabajador y hasta te esclavizas en tu carrera. Tienes muchos planes y objetivos. La estabilidad, la tierra firme, es lo que buscas. Pero tu sombra, el caos, te recuerda que necesitas calmarte. Debes aceptar el caos. Solo si abrazas el caos, serás libre. Solo si llegas a comprender que la vida es cíclica, que hay partes de la vida estables y partes de la vida que no lo son, si llegas a comprender que no puedes controlarlo todo, solo si aceptas esto, podrás construir un futuro bueno para ti. Sueles elegir siempre lo más seguro, porque le temes a la sombra de tu elemento, le temes al caos. Solo llegarás a ser feliz si trabajas por tus sueños aceptando el caos y trabajando con él cuando se manifieste. Géminis, Libra, Acuario. Tu elemento es el aire. Tu elemento sombra es el olvido. El elemento aire ha hecho que tus pensamientos, tus recuerdos y principalmente tus experiencias hagan de ti la persona que eres. Tú filtras lo vivido en el pasado con lo que vives en el presente. Comparas ese presente con el pasado y respondes en consecuencia. Tu elemento sombra, el olvido, te dice que solo si aprendes a dejar atrás el pasado podrás seguir adelante y conseguir tus metas. Pero tú le temes a la sombra del olvido, temes perder el control de tu vida, dejar de ser quien eres si olvidas el pasado. Esto puede ser cierto en parte, pero el olvido te libera para que disfrutes plenamente la vida y es la parte de tu elemento tan importante como recordar. La vida no tiene reglas. Lo que antes pasó no siempre es seguro que vuelva a pasar. Los recuerdos pueden dejar heridas abiertas, pero el olvido puede hacer que esas heridas dejen de doler y comience el proceso de sanación. Una parte del elemento aire te hará recordar el pasado como una lección, pero el olvido, la sombra de tu elemento, te curará las heridas de ese pasado. Cáncer, Escorpio, Piscis. Tu elemento es el agua, la sombra de tu elemento es el vacío. El agua simboliza la empatía, por lo cual eres una persona muy peculiar. Tus emociones están a flor de piel siempre. Desde el principio de tu vida, tus miedos, tus decepciones, tus sueños y tus esperanzas están marcadas por tus emociones, que como el agua no suelen ser estables. Sin querer, debido a esta inestabilidad emocional, has atraído la mala suerte y el sufrimiento continuo. Por eso, la sombra de tu elemento, el vacío, la no reacción, te puede ayudar. Trabajar con el vacío es muy importante si deseas dominar tus emociones. El vacío te ayuda a equilibrar el lado dramático de tus emociones para hallar la paz. Te ayuda a controlar tu vida y con ello tu potencial mágico. Finalmente, aceptar y trabajar con los cuatro elementos, con sus luces y sus sombras, nos mostrará el camino hacia el éxito en todos los campos de la vida y, por supuesto, en la magia. Y no olvides que todo aquel que cree en la magia está destinado a encontrarla.